That I can't say because I was not there yesterday, but the fact is that he refused to entertain the FIR lodged by the public. So based on that, and also looking from the social media, looks like perhaps he was drunk. So we have taken action, and as I say, he has been suspended. Yesterday incident in the Lapang police station, that he misbehaved with the public while they came for lodging FIR and didn't entertain their FIR. So inquiry has been conducted by the SDPO of Pynursla, who is a sector officer, last night, and a sector officer and also a night hunter. And as per his report, so a suspension order has been issued, and accordingly, SI Ricky E. Marwein is suspended from today. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang? Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.